Ben Ahmun yn codi honna i ganol cwrt Cosby. Ahmun ar peniad! Ac Ahmun yn rhoi Pontypridd ar y blaen. Dutton yn dod amdani ac yn cam ddarllen hediad y bel. Mi sgoriodd Ben Ahmun hat-tric yn erbyn Airbus yn gynharach yn y tymor. Ac mae o rwan wedi cael un arall yn erbyn nhw. Clayton Green ar bas ymlaen. Mae dros Wilson i Ahmun. Ahmun drwyddo i mewn i'r cwrt Cosby ac Ahmun yn taro honna. Heibio i bostyn pella Lewis Dutton ar ei droed chwith. Cyfle arall i Bontypridd wedi fethu. Y bel yna ymlaen i Ahmun sydd ddim yn cam sefyll. Ahmun rownd y golwr Dutton. Ac Ahmun wedi rhoi heibio'r bostyn arall. Llai na munud ar ôl methu cyfle tebyg. Mae Ahmun yn rhoi heibio i bostyn pella Lewis Dutton ar yr ochr arall y tro yma. Owen Jones yn ychipio hi yn ôl i Bontypridd. Jordan Knott ar y bel i Bontypridd yn troi mewn i drwbl yn y canol. Ond y bel yn llac, Ahmun i mewn ac Ahmun sy'n brocio honna am gol. Camgymeriad amddiffynol gan Airbus ddim yn ei chlirio hi. Ahmun yn effro'r cyfle ac yn cael blaen i droed iddi, ond Dutton wedi rhithro allan yn dda. Jared Wright yn ôl i Kieran Lewis. Lewis yn ei chodi hi i'r postyn bella. Ahmun yn troi ac yn ergydio ac yn canfod cefn o rwyd. A Ben Ahmun yn sgorio i gol gyntaf o i Bontypridd. A Ahmun yn troi'n dda yn y cwrt Cosby ac yn dangos i ymysodwyr Pontypridd sut i orffen y cyfleoedd yna. Sam Rickett. A Sam Rickett yn gweld y bas yna'n cael ei rhyngipio gan Kieran Lewis. Digon o le gan Owen Jones i lawr o dde i Bontypridd. Owen Jones i mewn i'r cwrt Cosby. Ac yn ei gosod hi i Ben Ahmun. Ahmun ar ei droed chwith ac am arbediad gan Lewis Dutton. Ac ergyd Ahmun yn ei ddigon nerthol, ond yr ychdar yn gyfforddus i Dutton. Ben Ahmun i Jordan Knott. Knott yn chwarae honna ymlaen i gyfeiriad Tom Davies. Davies sydd yno. Davies yn troi i mewn i'r cwrt Cosby a Davies yn ergydio ei hun. Ac arbediad arall gan Lewis Dutton yn y gol i Airbus. Tom Davies i Bontypridd ar y bel unwaith eto. Jack Caradogan yn ei rhoi hi nôl i Davies. Davies yn croesi, Ahmun yn y canol! Ac Ahmun yn sgorio ei ail o'r prynhawn. Trydydd i Bontypridd. A doedd o ddim am gael cyfle llawer haws na hwnna. Danny Williams yn gwneud y ddau droi. A Williams ar bas yna yn un hyfryd i gyfeiriad Jack Caradogan. Cyfle i Bontypridd wrth ymosod yn fan hyn. Caradogan yn gweld bod Ahmun yn camsefyll, felly yn cadw'r bel ac yn canfod Tom Davies. A Tom Davies ar ergyd. Bron iddo fo gael ei gol gyntaf hefyd. Crowther. Sean Wilson. Pwysa da gan Bontypridd yn fan hyn. Ar linell amddiffynol. Airbus, a maen nhw wedi ildio meddiant. Mae yn y canol i Danny Williams yn ôl at Ben Ahmun ac am arbediad oddi ar y linell gan Jamie Crowther. Disgyn i Corey Jenkins nath i. Dim Ahmun. Mi oedd hwnna yn arbediad campus gan Jamie Crowther. Not ar tafliad hir i'r canol. Ymlaen, mae hi'n mynd. Harrison Bright oedd yno. Mae dal yno, arbediad campus gan Lewis Dutton. Tom Davies allan at Danny Williams. Curtis Rees. Lle iddo fo, groesi i'r bostyn pella na. Harrison Bright ar peniad. Ben Ahmun ar peniad! Ac mae'n hat-tric i Ben Ahmun. 4 i Bontypridd. Ac am yr eildro'r tymor yma, mae Ben Ahmun yn sgorio 2 gol yn erbyn Airbus.